lako kita sola ngasang. To dipakalebbi Kepala Dinas Pendidikan Kota Palopo. To dipakalebbi Bapak Wali Kota Palopo, iyaraka passelenna. To dipakalebbi duka lako dewan juri. To dipakalebbi tomatuangku. Iya ngasanna tau sirampung indete kupakalebbi dukaki. To kubanggakan iya ngasanna solaku lomba pidato iyato rampo indete. Maiki pada tamassukuru lako Puang Allah Ta'ala, nasaba nabengki kamalekeang, kamawatangan, nabisaki sirampung indete pada acara lomba pidato. Mai dukaki tamassolawat lako Nabinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyamito Nabi mubawaki sule jio zamanna kemabagangan, manjaji zamang kameloan. Tabe iya ngasanna kupatandai sangangku. Aku te Kaila pole jomai SDN 56 Bulan Tua. Judulna te pidato laku pelatuangki, iyate Palopo salamesa'na kota tujuang pagguruang inde Sulawesi Selatan. To dipakalebbi iya ngasanna. Lako te iya ngasanna kota iyaraka kabupaten inde Indonesia punnai universitas nawedding dipake matuntu pagguruang. Na deng kotanna dianggap maballo. Unggul lalui pagguruangna nasaba budanna punnai kantoro-kantoro pagguruang dan manjaji salamesa'na kota papeleanna masyarakat mujaka kameloanna. Nah, lako te kota Palopo menjadi salamesa'na kota inde Sulawesi Selatan. Nasaba budanna passikolang dipamulai sekolah dasar lattu jong SMA. Buda inang pakuliah na buda duka tau sule kampong lain ratu inde kota Palopo. Mupelei kota Palopo menjadi inang massikola na inang makkuliah. Na iyate kanadenganna passikolang na inang pakkuliah punnai kualitas jauna rata-rata maballo. Na biaya katoonganna te'na massuli. To dipakalebbi iya ngasanna. Kondisinna pamarentahanna kota Palopo maballo maro situasinna. Kota Palopo inanna pagguruang na siratu-ratuang to masyarakat. Kota Palopo menjadi salamesa'na kota tujuang pagguruang inde Sulawesi Selatan. Kantoro-kantoro pagguruang pura duka mappiballoi pole segi kualitas na kuantitas. Melo sarana prasarana iyaraka prestasinna. Kota Palopo diissengmo inde Sulawesi Selatan na di keseluruhanna kota Palopo Indonesia. Menjadi salamesa'na kota kota pagguruang sesuai visinna Kota Palopo, menjadi salah mesa'na kota pelayanan jasa terkemuka di kawasan timur Indonesia. Yamito jasa pagguruangna. To dipakala'bi iyangasanna. Jadi, maiki mupurai na mumajukan Kota Palopo melalui program-program pagguruang. Nah, matumba caranna, manassanna sebagai tau Palopo, aset Palopo, salah mesa caranna, yamito berprestasi melo jo bidang akademik, iyaraka non akademik. Paomboi kamacangammu, paomboi assele jamam-jamamna. Na jo Kota Palopo, naakui pamarenta, Kota Palopo assele'na jamammu. To dipakala'bi iyangasanna. Yarite pidato wedding kupalattuangki, mammuare na den manfaatna. La'bi kurangna ta'dampanganna. Akke den jarung polo, danggi annan lan liu laci. Akke den bicarangku kadake, danggi annan lan liu atinta. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pidato yang luar biasa dari ananda kita dari SDN 56 Bulantua.